Oke guys, jadi cylinder headnya udah jadi ya. Setelah ini kita akan ngebetulin si kubah yang tadi dari bengkel bubutnya itu dia nggak rata. Bukan nggak rata ya, tapi uh, bentuknya itu belum seperti yang lainnya. Nah, ini tadi setelah sampai coba saya betulkan bentuknya. Jadi ini sudah hampir mirip. Ya, jadi di sini ada cekungan ya. Nanti kalau ini kelihatan. Nah, cekungan di sini ini sudah sesuai dengan yang bagian sini. Nah, karena kan yang lebih hancur kan yang sebelah sini kemarin. Ini posisinya sekarang sudah lebih mendingan yang sini ya. Jadi ini sudah lebih masuk ke dalam daripada yang tadi pas datang. Terus ini kalau diukur pakai gasket ini sudah masuk. Coba bentar, gini aja. Ini kalau diukur pakai gasket sudah masuk teman-teman. Jadi sudah pas bentuk kubahnya. Nah, nih ini posisinya sudah pas, benar-benar pas jaraknya. Jadi kubahnya itu sudah masuk, sudah benar sekali bentuknya ya. Jadi nanti tinggal kita kita sekur klepnya, lalu ya kita poles sedikit lah ini bagiannya. Yang penting volumenya nggak terlalu padat untuk nanti pistonnya bisa masuk ke sini. Nah, kita sholat maghrib dulu, di sini azan. Nah, oke, sekarang kita tuner bagian intake-nya. Tujuannya sih cuma untuk bersihin ya, bukan untuk gedein. Tapi kalau nanti kelebihan sedikit sih nggak apa-apa sih. Karena saya nggak tahu, sebenarnya pengen digedein, cuma saya nggak tahu ilmunya, jadi daripada salah, mending ya cuma saya bersihin kerak-keraknya aja.
Nah, jadi ini sudah selesai semuanya, pekerjaan apa namanya, bersihin intake-nya ya, bersihin intake sama exhaust-nya. Jadi lubangnya sudah bersih semua ya, tunjuk lubangnya sudah bersih. Jadi besok tinggal kita sekur. Nah, itu sudah bersih semuanya, sudah bersih, sudah bersih, sudah bersih, sudah bersih. Ini juga udah bersih, ya nggak kelihatan ya di sana ya. Nah, itu udah bersih, juga sudah bersih, sudah bersih. Besok tinggal kita skur klepnya, lalu bisa kita naikkan ke mesinnya di sana, ke mobilnya. Ya, sementara gini dulu. Nah teman-teman, jadi proses dari pembersihan kerak-keraknya sudah selesai. Sekarang tinggal kita cuci dari bekas-bekas si apa namanya, geram ya, atau serbuk-serbuk besinya. Di sana saya sudah punya kompresor, lalu saya siapkan air gun. Nanti kita semprot si headnya. Nah oke, jadi setelah ini kita akan skir klepnya ya, skir klepnya satu-satu, nanti supaya ini rapet. Ini kan ada yang nggak pas ya, sekiranya ada kotorannya nih di setting valve-nya nih, masing-masing ada kotorannya. Sama di klepnya ini nanti kita skur. Kita karena ini cuman pembetulan, jadi saya cuma akan skur sebentar, nanti pakai bur aja daripada nanti kelamaan kan. Kemudian target saya hari ini hari apa ya, Rabu Kamis, hari Jumat harusnya sudah nyala. Jadi kita kebut aja nih pekerjaannya, jadi pelan-pelan, yang penting cepat. Misalnya bersih dan rata, jadi kayak gini nih. Nah jadi kayak gini nih, di bagian sini, pinggirnya sini kalau sudah putih seperti ini artinya dia sudah benar. Lalu di bagian sininya juga, bagian setting valve nya yang sini harus bersih, nanti akan saya dekatkan nanti. Kenapa saya pakai blur ya, karena saya ngejar buru-buru teman-teman.
Oke, jadi syukurannya sudah selesai. Sekarang kita pasang valve seal-nya. Pasang valve seal-nya seperti biasa ya. Ini valve seal, tinggal kita masukkan ke sana. Ini ringan banget nih. PMB itu gampang kok. Didi Haji. Move on. Yang ngerti yang radio kok. Radio ngerti. Rambos. Oh. You watch me beat until I can't breathe. Shake you falling into my eyes. I know that I without your kisses. I will need stitches. Looking at the mother. Aching, begging you to come home. I know that without your kisses. I will need stitches. Needle in the trick, gotta put you out of my hand. Needle in the trick, gotta wind up there. Move on. Trick, gotta wind. Needle in the trick, gotta put you out of my hand. Put you out of my hand. You watch me fade until I can't break. Check you falling onto my knees. And now without your kisses, all we need is stitches. Just like a match through a flame. Susah.
biarpun saya lebih jauh. Oh yeah yeah. Hei kau, ekspresikanlah